Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir beklediğiniz tatile gittiniz ve başınıza maalesef kötü bir olay geldi. Hiçbir şekilde tatilden zevk alamadınız, hiçbir şey yapamadınız. Biraz bundan bahsedeceğim. Bu durum güneş yanıkları maalesef. Şimdi böyle bir durumda güneş koruyucu kullanmadınız veya bronzlaşmak için tam karşımdaki kameraman arkadaşımda olduğu gibi bebe yağları sürdünüz veya o bronzlaştırıcı yağlardan sürdünüz ve cayır cayır yandınız. Veya güneşin altında uyuyakaldınız ve saatler boyu bu ışınlara maruz kaldınız. Böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Biraz bundan bahsedeceğim bugün. Şimdi öncelikle hiçbirimizin başına gelsin tabii ki istemeyiz. Ama böyle bir durumda eğer çok kötüyseniz kesinlikle bir acil kliniğine gitmeniz gerekiyor. Hatta bu annelerimizin, babalarımızın güneş çarpması dediği durumla da karşılaştıysanız vücuttan aşırı bir su kaybı olduğu için de kesinlikle bir acile gitmeniz gerekiyor. Tabii ki derimizle ilgilenen kısım dermatoloji klinikleri ama maalesef hepimizin cebinde bir dermatoloji uzmanının numarası bulunmuyor. O yüzden böyle bir durumda en başta başvuracağınız yer kesinlikle acil. Bir de güneş yanığı olduğunuzu tabii ki hemen anlamıyorsunuz. O gün saatlerce güneşin altında kaldınız. Belki birazcık deriniz acıdı veya birazcık kızardı. Öyle bir durumda çok fazla da önemsemiyorsunuz. Daha sonra ertesi gün olduğunda gerçekten çok ciddi sonuçları olabiliyor ve koşarak soluğu eczanede aldığınız durumlardan bir tanesi. Yani bu bizim yazın sürekli karşılaştığımız bir durum aslına bakarsanız. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak yapmamız gereken şey kesinlikle bol su içmek. Biraz önce de söylediğim gibi vücuttan fazla miktarda bir su çıkışı olduğu için bunu kesinlikle yerine koymamız gerekiyor. Bir diğer yapmamız gereken şey de tabii ki nemlendirmek. Tabii ben bundan bahsederken böyle su toplamış bir güneş yanığından bahsetmiyorum. Öyle bir durumda acile gitmeniz tabii ki en faydalı yöntem olacaktır. Ben su toplamamış bir yanıktan bahsediyorum. Bunu kesinlikle nemlendirmemiz gerekiyor ve kullandığımız nemlendirici de burada son derece önemli. Benim fikrime gelecek olursak kesinlikle kullandığınız nemlendiricinin içerisinde seramit olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü seramit aynı zamanda derimizden su çıkışını da engelleyerek bir bariyer oluşturduğu için kesinlikle çok iyi gelecektir. Bunların yanı sıra tabii ki güneş yanığında kullandığımız ilaçlar var. Hatta çoğu kişi tarafından bu ilaçları kesinlikle kullanmayın, İşte şunu sürün, böyle yapın falan denildiğini de görüyorum. Bununla ilgili aslında birkaç bir şey bahsetmek istiyorum. Hepimizin eczaneye geldiğimizde veya doktora gidip daha sonra eczaneye geldiğinde reçeteye de yazılan, yine kendimizin de talep ettiği bir yanık ilacı var. Bu zaten en ucuz olan ürün. O yüzden genel olarak buna doğru yönelme eğilimindeyiz. Bu ilacın içerisinde gümüşsülfadiyazin dediğimiz bir etken madde var. Şimdi bu ilacı kullanmayın. Aslına bakarsanız bu ilaç Dünya Sağlık Örgütü temel ilaç kategorisinde olan bir ilaç. Yani kesinlikle etkisiz bir ilaç falan değil. Sadece dikkat etmemiz gereken belli şeyler var. O yüzden böyle söylüyorlar. Tabii bunları söylerken niye böyle söylediklerini bilmediğiniz için de haklı olarak buna pek de uyum sağlamıyorsunuz. Şimdi bu ilacın kullanımıyla ilgili bilmemiz gereken en önemli şey şu. İlacın üstünde ilacı ışıktan koruyunuz yazıyor. Yani siz kendi cildinizi ışıktan korumamışsınız ama ilacı ışıktan korumanız gerekiyor. Yani bu ilacı sürüp tekrar dışarı çıkmamanız, güneşin altında olmamanız gerekiyor. Çünkü hiperpigmentasyon dediğimiz bir lekelenme problemi oluşturabiliyor. En fazla gördüğümüz yan etkilerinden bir tanesi bu. Bir diğeri yanık yaralarını iyileştirirken yaraların şeklini değiştirebiliyor ve biçimsiz bir iyileşme gözlemleyebiliyoruz. Tabii ki bu da istemediğimiz bir durum. Yine bir diğer yan etkisi de hamilelik döneminde özellikle ilk aylarda ve küçük bebeklerde kullanılmıyor bu ürün.
Ama yetişkin bir birey için tabii ki yanık tedavisinde kullanılabilir. Eğer dışarıda çalışmanız gerekiyorsa veya hali hazırda çok güneş alan bir ortamda çalışıyorsanız tekrar üstüne bu kremi kullandıktan sonra güneş koruyucu sürmeniz mutlaka gerekiyor. Yani bunu sürüp çıkmamak o yüzden son derece önemli. Bir diğer kullandığımız etken madde de hidrokortizon dediğimiz kortizon ilaçları. Böyle bir ilacı çoğu zaman hekimler de reçeteye ekliyorlar. Bu kortizon kullanımıyla ilgili de son derece yaygın olan kortizonsa sakın kullanmayayım gibi bir algı var. Kesinlikle doğru değil. Tabii ki çok uzun süreler kullanılmasını önermiyoruz ama eğer doktor böyle bir reçete ettiyse size böyle bir ilacı, bunu da hızlı iyileşmek, hızlı toparlamak için kesinlikle belli bir süre kullanmanız gerekiyor. Bir diğer kullandığımız ilaç da Bepantol'ü hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Bepantol'ün ilaç olan formu. Onun içerisinde de klorheksidinle dexpantenol bulunuyor. Hem nemlendiriyor hem de yanığın enfeksiyon olma riskini ortadan kaldırıyor. Bu da tedavide kullandığımız seçenekler arasında. Peki bunların dışında ne kullanabiliriz? Yani ilaçların dışında herhangi bir şey kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz. İçerisinde kimyasallar içermeyen, mesela işte avokado yağı, sukalen gibi içerikler barındıran ürünler de var. Bunlar hem çocuklarda kullanıma uygun hem yetişkinlerde kullanıma uygun. Bunları çok rahatlıkla kullanabiliriz. Veya aloe vera içeren kremler kesinlikle veya jeller çok güzel yatıştırıyor ve çok güzel toparlıyor gerçekten. O sizin istediğiniz o sıcaklığı alma hissiyatını da kesinlikle gerçekleştiriyor. Tabii böyle bir durumda da aloe vera bitkisini kendiniz alın, dalını kesin ve vücudunuza sürün veya yüzünüze sürün demek istemiyorum. Hali hazırda olan ürünler zaten mevcut. Böyle bir ürün de kesinlikle kullanılabilir. Bunların yanı sıra after sunlar konusunda da bir ikilem olduğunu görüyorum. After sunlar biliyorsunuz bütün markalarda olan güneş sonrası bakım ürünleri, aslına bakarsanız çok güzel nemlendiriyor veya rahatlatıyor gerçekten. Onarıcı etkileri de var bunların birçoğunun. Ama içlerinde parfüm içerdiğinden dolayı o kadar hassas bir derinin alerji yapma ihtimali söz konusu olabilir diye bazı kişiler tarafından kullanılmasın deniliyor ama ben kesinlikle böyle bir hassasiyetiniz yoksa, normalde de güneşe maruz kaldığınızda akşamları eve gidip sürebileceğiniz bir ürün, rahatlatan, nemlendiren bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunlardan başka da yapacak bir şey maalesef yok. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz muhtemelen böyle bir probleminiz var demektir. Hepinize geçmiş olsun diyorum. İyi günler.